Beyoğlu Belediyesi tarafından bu yıl ikincisi düzenlenen Beyoğlu Sohbetleri Pera Palace Otel'de gerçekleştirildi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun konuk olduğu programa Beyoğlu Belediye Başkanı Ahmet Misbah Demircan'ın daveti üzerine dini cemaat liderleri, konsoloslar, iş, sanat, siyaset ve medya camiasının önde gelen isimleri yoğun ilgi gösterdi. Programda konuşan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu şunları söyledi. Her şeyden önce bizi bir araya getiren Beyoğlu Belediye Başkanımız Ahmet Misbah Demircan'a da çok teşekkür ediyorum. Biz Türkiye olarak nasıl dış politika izlemeye çalışıyoruz? Her şeyden önce her ülkenin olduğu gibi bizim de dış politikada ilkelerimiz var. İnsan odaklı dış politika, çözüm odaklı dış politika ve sorun çözme yönünde inisiyatif alan bir dış politika, çok yönlü bir dış politika, aktif, proaktif bir dış politika izlemeye çalışıyoruz. Bizim gibi bu coğrafyada yaşayan ülkelerin esasen başka da seçeneği yoktur. Ekonomi dış politikamızın en önemli unsurudur. Ekonomik ilişkiler, ticaretimizin artması, yatırımların karşılıklı olarak artması, malların önündeki engellerin kalkması, serbest ticaret anlaşmaları. Yapamıyorsanız tercihli ticaret anlaşmaları yapacaksınız. Sadece ülkelerle değil, bölgesel ekonomik örgütlerle, Afrika'dakilerle, Latin Amerika'dakilerle, işte Avrupa Birliği ile Gümrük Birliği Anlaşması'nı güncellemeye çalışıyoruz. Ve böylelikle ticaretimizi ve yatırımımızı arttırmak için yoğun çaba sarf ediyoruz. Avrupa Birliği ve Batı ile ilişkilerimizde biz gerçekten samimi yaklaşıyoruz. Sorunlar var mı? Var. Eksiklikler var mı? Olabilir. Ama sorunları görmemiz lazım. Şu anda Avrupa içindeki en büyük sorun, hepimizi tehdit eden, bizi birleştiren değerleri kökten sarsan gelişmeler var. Irkçılık var mı? Had safhada. Yabancı düşmanlığı had safhada. Kendinden olmayana karşı hoşgörüsüzlük en üst tepeye çıkmış. İslam karşıtlığı evet, Hristiyan karşıtlığı var, antisemitizm hepsinden daha fazla var. Bakma Avrupa'da yasalarla bunu bastırmışlar, kimse sesini çıkaramıyor. Oysa İslam karşıtlığından daha fazla Yahudi düşmanlığı var Avrupa'da. Tüm bu sorunlar karşısında güçlü duruş sergileyebilir miyiz? Popülizmden uzak durabilir miyiz? Bunların hepsi esasen bugüne kadar başarısız olduğumuz alanlarda bizi tekrar tüm düşüncelerimizi, politikalarımızı gözden geçirmeye yöneltecektir. Belki bu yanlış politikalarımızı, bugüne kadar başarılı olamayan politikalarımızı yeniden gözden geçirip kendimizi de bir reforma tabi tutmamıza vesile olacak. Beyoğlu Belediye Başkanı Ahmet Misbah Demircan ise programı teşriflerinden ötürü Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'na ve tüm konuklara teşekkür ederek şunları ifade etti. Beyoğlu sohbetlerimizi çok değişik vesilelerle gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Şimdi Türkiye çevresi, dünya değişiyor. İnsanlar değişiyor, sistemler değişiyor, devletler, yeni politikalar. Hele biz dünyanın merkez ülkesi olarak dış politikada her zaman önemli bir yerimiz olduğu ülke olarak ama son dönemlerde dışarıda olan her şey sokaktaki vatandaşımızı ilgilendiriyor. Suriye, Irak, Avrupa Birliği ile ilişkiler, Amerika'da olanlar ve bu kadar meraklı soruların ortasında da gerçekten çok başarılı, saygıdeğer Dışişleri Bakanımız Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'nu bu akşam burada ağırlamaktan onur duyuyoruz. Senede bir yapmamız